Það er setni leikurinn í ágúst glugga á móti sterku úkraínliði. Nýkominn frá Spáni, hvernig var upplifunin að spila á móti heimsmeisturum á þeirra heimavelli? Bara blaut tuska í andliti að hérna að spila á móti Spánverjum. Þeir hérna svona einhvern veginn bara tóku yfir leikinn strax og við einhvern veginn bara sáum ekki til sólar. En ég held hins vegar að þetta svona hafi verið leikur fyrir okkur til þess að hérna bara finna leiðir á móti stórum og fysikal liðum hvar við getum sótt og við þurfum að læra á þeim leik og Úkraínumenn eru bara engu síðri þegar kemur að því. Þeir eru stórir, þeir eru langir og hérna snöggir og við þurfum að ná að hérna hleypa leiknum og stjórna leiknum. Það eru þeir íslenskt lið sem að spila á mikið á bara leikstjórnendum og bakvörðum einhvern veginn. Spila á móti stóru og sterku liði eins og þú tala með Spánn og Úkraína líka sem kannski geta sett hérna bakvörði eins og Rúti Fernandes og hérna svona reymalega stóra leikmenn eins og bræðurna þarna á völlinn. Mm-hmm. Hvað svör munum við sjá við svona þessu á morgun? Heldur. Við munum sjá bara þetta var náttúrulega bara æfingarleikur fyrir okkur þessi leikur á móti Spánverjum og við munum sjá bara akkurat það, við munum ná að leið og við náum líka að spila betri varnarleika þá náum við að hleypa upp leiknum aðeins og við þurfum bara einmitt bara að ná upp í stemmingu og stjórna spilinu. Ég held að það gerist bara að það muni gerast það þarf ekki mikið upp á að leikurinn verði okkar og við þurfum bara. Það er ekkert sérstakt, en sóknarlega er eitthvað sem við þurfum að geta einmitt með bakvörðum að ná hlaupu upp og ná að sækja á lappirnar á þessum stóru kvöllum. Mm-hmm. Er það spilamöndið mikið af bara NBA og Euroleague og ACB-leikmönnum í þessu spánarlega? Það er ekkert minna að því í Úkraínuleginu með spilamöndið Len og Svíð þarna og Denisov og þetta er risa nöfn í körfubolta. Hvað þarf að andlega, hvernig það maður að er ekki lítill sem maður fyrir nú öllin? Já, bara eins og hinni leikin sem við spila eins og á móti Ítalíu eða Hollandi eða öllum þessu liðum er að við ætlum ekki að vera litlir í okkur og við verðum það ekkert á heimavelli. Við ætlum að láta vaða á þetta og ætlum að mæta bara fullir sjálfstraust og negla þessu skotu niður og vera harðir á okkur. Það er eitthvað sem vantaði líka upp á sérstaklega móti Spánverjum að nota villunar okkar og gamla og góða. Við ætlum að láta finna fyrir okkur í þessu leik og að því að það er allt undir og við ætlum að fara allaveg. Uppselt trekk í trekk á nýja fína heimavellinum ykkar. Er Hafnarfjörðurinn nýja heimili körfuboltans á Íslandi? Já, það er náttúrulega, það er ekki stórt en það er bara drullu gaman að vera inn á vellinum sérstaklega þegar okkur gengur vel inn á vellinum. Að finna fyrir svona kraftinum og við höfum verið að spila vel hérna, þannig að það er engin ástæð þess að vera að breyta þeirri hefð að næla í sigur hérna heimavelli. Alveg að lokum, það er mikið verið talað um undirbúning leiksins fyrir náttúrulega að spila á móti liðum sem eru að fara á lokamót Europaskaut, þá meðan að því hefði fengið þrjá daga fyrir spánarleikinn. Þetta er ekki sanngjarnt það? Ég ætla ekki að sjá mig neitt um þetta. Skulum bara segja að þessa leikur á móti Spánverjum hafa verið æfingarleikur og þessi leikur núna á morgun, það er leikurinn sem við ætlum að vinna og við ætlum ekkert að vera að hugsa neitt meira út í þetta. Það skiptir einhver máli núna. Við erum búin að undirbúa okkur í dag fyrir en Úkraínuleik og við ætlum að mæta bara klárir. Bestu þakkir. Takk. Gangi vel.